Қысқа олимпиада ойындары 2022 жылы Пекинде өтеді. Халықаралық олимпиада комитеті дәл қазір осындай шешім жариялады. Айта кетейік, осымен бірнеше күн қатарынан Малайзия астанасы Куала-Лумпурда маңызды спорттық шараны өткізетін елді іріктеу шарасы өтті. Ақтық сында Алматы мен Пекин қалалары өзара бақ сынасты. Өкінішке орай, бұл жолы Қытайдың жолы болды. Комиссия жұмысына келер болсақ, бүгінгі сайлау үдерісіне халықаралық олимпиада комитетінен 85 адам қатысты.